سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, in de natuur. in de natuur. په طبیعت کې Zie je die toren daar? Zie je die toren daar? هغه څلی هلته وینې؟ Zie je die berg daar? Zie je die berg daar? هغه غر هلته وینې؟ Zie je dat dorp daar? Zie je dat dorp daar? هغه کلی هلته وینې؟ Zie je die rivier daar? Zie je die rivier daar? هغه سیند هلته وینې؟ Zie je die brug daar? Zie je die brug daar? هغه پل هلته وینې؟ Zie je dat meer daar? Zie je dat meer daar? هغه ډنډ هلته وینې؟ Die vogel vind ik mooi. Die vogel vind ik mooi. زما هغه مرغه خوښیږي یا هغه مرغه ښایسته دی. Die boom vind ik mooi. Die boom vind ik mooi. هغه ونه ښکلې ده. Deze steen vind ik mooi. Deze steen vind ik mooi. دغه تیږه یا ډبره ښکلې ده. Dat park vind ik mooi. Dat park vind ik mooi. هغه پارک ښکلی دی. Die tuin vind ik mooi. Die tuin vind ik mooi. دغه باغچه ښکلې ده. Deze bloem vind ik mooi. Deze bloem vind ik mooi. دغه ګلان ښکلي دي. Ik vind dat mooi. Ik vind dat mooi. هغه زما خوښ شول. Ik vind dat interessant. Ik vind dat interessant. هغه ما ته په زړه پورې دي. Ik vind dat prachtig. Ik vind dat prachtig. دا ډېر عالی دي. Ik vind dat lelijk. Ik vind dat lelijk. ما ته هغه بدرنګه دی. Ik vind dat saai. Ik vind dat saai. ما ته هغه ستړی کوونکی دی. Ik vind dat vreselijk. Ik vind dat vreselijk. ما ته هغه وحشتناک دی یا ما ته هغه ویرونکی دی. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. In de natuur. In de natuur. په طبیعت کې Zie je die toren daar? Zie je die toren daar? هغه څلی هلته وینې؟ Zie je die berg daar? Zie je die berg daar? هغه غر هلته وینې؟ Zie je dat dorp daar? Zie je dat dorp daar? هغه کلی هلته وینې؟ Zie je die rivier daar? Zie je die rivier daar? هغه سیند هلته وینې؟ Zie je die brug daar? Zie je die brug daar? هغه پل هلته وینې؟ Zie je dat meer daar? Zie je dat meer daar? هغه ډنډ هلته وینې؟ Die vogel vind ik mooi. Die vogel vind ik mooi. زما هغه مرغه خوښیږي یا هغه مرغه ښایسته دی. Die boom vind ik mooi. Die boom vind ik mooi. هغه ونه ښکلې ده. Deze steen vind ik mooi. Deze steen vind ik mooi. دغه تیږه یا ډبره ښکلې ده. Dat park vind ik mooi. Dat park vind ik mooi. هغه پارک ښکلی دی. Die tuin vind ik mooi. Die tuin vind ik mooi. دغه باغچه ښکلې ده. Deze bloem vind ik mooi. Deze bloem vind ik mooi. دغه ګلان ښکلي دي. Ik vind dat mooi. Ik vind dat mooi. هغه زما خوښ شول. Ik vind dat interessant. Ik vind dat interessant. هغه ما ته په زړه پورې دي. Ik vind dat prachtig. Ik vind dat prachtig. دا ډېر عالی دي. Ik vind dat lelijk. Ik vind dat lelijk. ما ته هغه بدرنګه دی. Ik vind dat saai. Ik vind dat saai. ما ته هغه ستړی کوونکی دی. Ik vind dat vreselijk. Ik vind dat vreselijk. ما ته هغه وحشتناک دی یا ما ته هغه ویرونکی دی. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.